Toophphiyaa kawotettay sima hiyyeesatettaanne namisaa metuwaa xayssanaassi oyqqido cora halchchotuppe issoy safety net prograamiyaa. Ha safety net prograamiyaa garssan ቤተሰብ ኑሮ ማሻሻያ woykko polo de'uwaa laamiyaa ehiya prograamee dees. Ha prograamee oottiyoy wurssetta hiyyeesaa hiyyeesa geetettida safety netiyaa garssan de'iya asatu bollan oottees woykko he beesebiyaa bollan oottees. Ha prograamee koyruwan goshshaa oosotun woykko kattaa mokissiyoogaanne miizzaa henttaaninne ba keettan de'iya buquraa, ba keettan de'iya xirriitiyaa darissana mala oottees, hiyyeesatettaappe kessiyo oosuwaa oottees. Naa"anttuwan qassi dumma dumma zal"e oosota asay samaarayettidi ba de'uwaa hiyyeesatettaappe kessanawunne polo laamiyaa ehana mala maaddees. Sima wode ha ቤተሰብ ኑሮ ማሻሻያ woykko de'uwaa laamiyaa prograamee asaa de'uwaa polo laammanaassinne hiyyeesatettaappe kessanawu cora loohissuwaa woykko silxxanaa immees. Ha silxxanaykka goshshaa oosanchchatu baggaara ha livelihood transferiyaa woykko de'uwaa laamiyaa biraa ekkiyo silxxanaa koyrottidi ግብርና oosanchchatu baggaara ተጠቃሚቱዮ imettees. Ha wontta giidoogaadan goshshaa oosanchchatu baggaara imettiya loohissoynne kaallidi xeelliyo oosoti ha prograamiyan ተጠቃሚ gidida asata woykko livelihood transferiyan gelida go'ettiya asatuyyo bantta de'uwaa laammiyo woykko ገቢ ማስገኛታ dumma dumma bantta de'uwaa laammiya oosota doorana mala, he dooridoogeetun qassi zal"iyaa halchchuwaa kessana mala woykko tirfiyaanne kisaaraanne shaakkidi xeellidi oosuwan gelana mala oottanaassa. Qaarabay heezzantto darajan ቁጠባ woykko ba keettaa ba de'uwaa laammiya minjja minjjidi biraa higgawe ፋይናንስ ተቋማቱን ቁጠባ wottana mala timirttiyaa immanaassa ha goshshaa oosanchchatu baggaara imettiya loohissoy. Sima ግብርና oosanchchatu baggaara ha prograamiyaa ተጠቃሚቱዮ imettiya silxxanay cora loohissoti woykko silxxanay imettiyaagee dees. Eti doorido dumma dumma bantta de'uwaa laammiya goshshaa baggaara woykko miizzaa henttaa baggaara, qassi hara baggaara zal"iyaa oosuwaa baggaara eti dooridoogaattuwaa halchchoy kiyees woykko business planee, zal"e halchchoy oosettees. Hegaappekka hara baggaara ha eti oottido, eti doorido ገቢ ማስገኛ baggaara, leemisuwaassi dorssaa henttaa baggaara gidiyaaba gidikko, dumma dumma eti oosuwaa bessiya viidiyuwaa baggaara imettiya silxxanay woykko xeellidi oosuwaa kaallidi oosuwan geliyobati imettoosona. Hegee hegaadan oosetti wuri simmiyode 4,000ppe biidi 5,000 gakkiya biray ha prograamiyaa ተጠቃሚቱዮ imettees. Sima wode wontta giidoogaadan 4,000ppe biidi 5,000 gakkiya biray ha ተጠቃሚቱዮ imettiyoogee qoncce. Ha biray ubbatoo imettiyaagaa gidennan koyro oosuwaa doommanaassi imettiya bira. Ha ekkido biraa oosuwan peeshshidi ekkido qaadaa, demmido qaadaa xaqqamettanawunne hiyyeesatettaappe polo kiyanawu koshshees. Hegee hegaadan de'ishin wurssettan inttessi lo"o hanuwan keehippe dorssaa henttaa baa qonccissiya viidiyuwaa woykko xeellidi be'iyo loohissuwaa inttessi ha'i shiishshana. Hekko Dalwaa Xuwaaro qabaliyan giigida dorssaa henttaa bessiya goshshanchchaa Shambarason giigida dorssaa henttaabaa inttena viidiyuwaa baggaara bessanawu shoobbays. Hagaa loyttidi xeellana mala keehippe hassayissays, galatays. Wolqaani wozanaan. Hashshu lo. Lo lo. Lo day. Lo o. Hagee dorssaa digaagaa manjjura naatu ayba qori heemmana giidi. Ekkana gi etaara qashettana waayera. Days. Odoppa. Shambara ha dorssatuura neeni taaggalettiyobay aybee? Hagichi giya gallassa gidenne giyaa biidi zanannayetti ekkettennee? Taamire lo"o saatiyan yaarasa hachchi dorssaa silxxanaa giddon nu zino baynnasappe ekkiyogawu lo"o silxxanaa yaarasa. Yaatiyogawu neeni qa ne allaalliyara sooddo baychchiin nuuni lo"o daro ufayssiya silxxanaa salaxxaniiddi deettes irbbaataa hentta. Taamire dorssaa henttaa gibirinne aaddisebaa ayba ehiire ne giyogaa nu salaxxaniyo silxxanaa nuuni oydiya ehiri naata oydiya haakkiite gidi uttidi shemppiiddi haasayan haayane. Oonee amaro? Ane tawu oydiya ane tawu ekkiite ne. Taamire dorssaa henttay daro hiyyeesa asaara biyaba. Nuuyyo hiyyeesa goshshanchchaassi eesuwan gakkidi nu naata tamaarissiyosa eesuwan aschchokkaayan 4 aginan 5 aginan lo"o wuxxeetiya demmannaas. Wogga miishshaa koshshenna, wogga shooqaa koshshenna, hiyyeesaara waanna biyaba. Hiyyeesa erissuwa deres muume biyaba dorssa keena qallaaliyabi baa. Ga Shambara haynne lo"o baggaadasa. Ishi he dorssaa shammanaayyo biraa awuppe demmanee? Qa lo"o dorssaa hegaa waati maraxidi shammanee? Taamire dorssaa henttay daro bira koshshenna. Tal"idikka demmana danddayettees. Guutta waagaa guutta miishshan dorssaa shammidikka ekkana danddayettees. Dorssaa zerettaa neeni doorana giyaba gidiyaba gidikko zino ta giyaappe lo"o dorssiyo shamma ehiiroro ne ta bessana. Taamire dorssaa ne zerettaa awuppe demmana giyogaa ta zino giyaappe shamma ehiiro dalbboppe shamma ehiiro dorssiyo ne be'ana. Dorssiyo gaari kunttiyaro hayqqa qarettana lo"o waagan hirayso. Be'a xeella iyyo dorsseessi de'iya lo"o maraa ayye. Taamire dorssiya koyruwan yeletissanaassi i mooyaa i ikisiya be'a i hayttaa i kushiya i tohuwa ubbaa goynaa ubbaa xeellettees. Yaagara i godaa oychchidoogee dorssiya zerettaa ekkiyo zare giidi tawu lo"o mirxxe zere giidi uttiis. Dorssiya lo"o zeretta gidiyogaa aybi eriyo? Taamire dorssiya ne xeellinkka be'a giyaa baada ne dagantta be'o. Ne daganttiyoni hanno shammana ganne i godaa dorssiyo yaata oykkada bollaa ubbaa xeellannekka ikisiya xeelliyode nena a daganttidoogan oychcha baasa. Oychchiyode ne dorssiya zerettaa waanada ay woysa yelay yaagin ta dorssiya silawu gabbawu yelawusu. Naa"a naa"a silawu gabbawu yelawusu. Yaagidi odin dagammannekka biraa kessada immada shamma bes. Layttaa iigaa erana giikko Taamire ay Qoy. Taamire dorssee layttaa neeni erana giyaba gidikko nena bessana. Yaaniyogaassi dorssiya be'a hagaa be'a achchaa be'a oykkana. Hagaa be'ay koyruwan 2 toy elaasu. Naa"anttuwa 1 toy elaasu. Yaatira 2 laytta elaasu dorssee ilmiya hagaan be'a erada agga be. Taamire harabay qassi dorssee payyatettaa ne eriyogaa. Payyatettaa iigaa yaatin aybi eranee? Taamire payyatettaa eriyogee dorssaassi hagaa som"uwa boobetennaagaa, hayttaa essennaagaa, ayfee hagee mulccattennaagaa, siiree hagee be'a oshinccennaagaa, ikisiya essennaagaa. Taamire dorssay payyatettaa neeni eriyogee aybee giyaba gidikko ayfee mulccattiyogaa, som"oy hagee deexxiyogaa, hayttaa olara hegaa baggakko shiiqada eqqa bayiyogaa, ikisee iyyo eqqiyogaa, hegan be'a gerbebbi gaada yaanada a eqqa bayiyaba gidikko a harggiyogaa hegan eraasa. Taamire dorssaa yeletissiyo dorssaassi shinccay be'a hagee aakkiyogaa, qassi gomppay aakkiyogaa, xunchchaara de'iyagaa. 5 macca dorssaassi, 5 maccaappe biidi 20 gakkanaassi korima orggee issoy payye xunchchaara de'iyagee gulbbataa ordde etan gaytti gaytti yelettanaagaassi yaatiyogaa xeellettees. Shambara keehippe galatays. Hara odiyoobi de'ii? Taamire dorssaa neeni harabay gaara oychchidoogaassi dorssee payyatettaanne dorssaa zerettaanne nuuni ha"i be'ira. Harabay qassi giya aybe giikko gibirinnay xidaatiya dorssay eqqiyosaa keettaa be'ana giidoogaassi hindda nuuni giyaappe simmidi eti yaanaashin giyaa biidi yaana hindda. Giyaa hindda. Ay mala lo"o deetii goshshanchchatoo? Ta sunttay Godobo Gorggisa geetettays. Wolaytta moottaani Sooddo yuushuwa allaanan Dalbbo shuchchaani taani miizzaanne Moliyaa heemmiyo xifate keettaa baalemoya. Ha"i Ato Shambara Baraanaagaani dorssaa waati heemmiyakkonne keettaa i waati keexxaakkonne harggiyaappe waati naangiyakkonne i waataakkonne waati loytti wottaakkonne be'anawu ta yaa biyo gishshaayyo tanaara yaa baana mala inttena bonchchuwan shoobbays. Then good. Gash Gorgis. Abeet. Ha guddiyo haasayanaagaassi Taamire hagee yiiddi dees yees. Ishi ishi. Ah, lo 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 taamu pilaate lo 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 lo. Ishi gaa Shambara Taamire yiidoogee lo ane waatana heemmiyakkonne taayyo qonccissa. Ah, Gash Gorgisa. Dorssata ta heemmiyo henttay koyro dorssata shammanaashin iqaa hagaa birata birate iqaa gafataa jarkkaaniyaa qa etas maataa liiqo maataa ehiyo keeshiya hagaa malatiya iqata shammada hagaadan inkibikaabiyan heemmees. Ishi hagaa kolkkala iqaa ubbaa hossun danan diyagaa ay maaddo gaada hagaa ubbabaa iqaa shiishshadii? Taamire hagaa neeni boriyo iqa ubbay hagee issoy haattaa ushshiyoogaa issoy purushkkaa atalaa gattidi munaqqiyogaa issoy gadeppe liiqo maataa etawu qeeri keeshiya ekkidi yiyoogaa issoy haattaa qa eti yaanaashin miyyiyan minjjidi wottiyoogaa hegaassa leeyye bichcha bichcha ehiyoogee. Ishi haariya hane loohissuwa ekkidoogaa maaran daro ne henttay daro lo"o harabay shin. Neeni harabaa gaara oychchidoogaa taani dorssata harabaa oychchiyoogee dashuwa etawu iqqiidiya kessada tokka wottaas. Eta yeddara heemmiyoosaykka dees, buuccara qamiziyoosaykka dees. Naa"anttuwa qassi paabirkkay kessido purushkkaakka shammays. Atalaykka qassi sooni de'ees. He soogeekka guuxxin kareppekka shammara mizays. Purushkkaa eta miziyo qallabaappe purushkkaa laanaato chuuchchee mixini mannuwara purushkkaara haakkiri yiite. Atalaa haakkara eesuwara. Shaaliya dawu loyttadasa ne ay wonttaara dashuwa miza simmada qassi poo'iyode mixxini mannuwanne atalaanne ne mizays giyoogee dorssay woy deeshshay yelettanawu qassi uluwa malaa tookkikko qohettennan wolqqaa kunttanawu ne hagaa nangga nanggada giziya nangga nanggada miziyoogee daro lo"o. Hegaa gido loyttadasa shin mule dorssaakka issi mala mizay. Ishi dorssaa henttay dorssay orggiyan gayttaappe sinttan 2-3 aginaa ekkiyode keehi qallabay kaseegaappe darees. Dariyoogee ashoykka kunttiya maratu wolqqaara diyageeti yelettanaagaassi etikka qa safaa safaa 3 agina gakkidi 4 agina gakkiyode lo"o waayan ashoy de'iyogeeti maattaakka shimppiyakka daro wonzzuwa wonzzanaagaassi ehettees. Qa guutta dorssati etaara lagge miyonaa giyogeeti guutta dorssati qiibariyo miiri aggi bayosona. Bantta fillaagootiyattuwa. Yaaniyoogaassi eti keehi miyaba gidikko eta appanidi oottiyoogawu mixxini mannuwa aybaa ubbaa shiishshidoogawu daro henttaa etawu qeeri maratus koshshenna. Woggaata qassi beyaynatiyan korima dorssaa qassi miziyoogee 3 aginappe sintta baggan dorssay orggiyan gayttaappe sintta baggan korima dorssaa etaara gattokko. Ayssi awucayssi Yaatiyoogaassi a dumma qachchidi dummasan leeyye bichcha heemmettees. Hegaani dorssata naa"antto balggoy wodhdhiyode maatay lo"o maatay purccuwara de'iyagee gakkiyode keehi kallidi moosona. Wolqqaakka he balggo maatay darees. Tunttaara iray bukkidaagaappe poldi poldidi diccidaagee wolqqaa darees. Naa"anttuwan bonee gakkiyode maatay gacuwassikka xalalissiyogee haattay maataa daro demmennaagaa maatay haattaa daro demmennaagan etawu sohuwara coommiyorin gacuwa ixxissibayoogaassi guuttaa guuttaa miiddi balggo maataa irxxaa gattoosona. Yaatiyoogaassi nu inkibikaabiya nuuni arssuwa dere asay heemmiyogee hegaana. Keehi lo"o hagaa lo"obaa neeni matan daada hagaa matan hagaa malatiya oosuwa oottada lo"o timirttiya nuna tamaarissadasa. Gibrinati qassi hagaa bolli gujjiyoobi de'ii? Taamiraat ay oychchiyo እንትና ግብርና oosanchchatu baggaara odettiyaabi aybee yaagiyaagaa Ato Shambari lo"o odiis. Maataa miziyoobaa poo'ide miziyo kattaa ubbabaa lo"o odiis. Kawo miziyoobaa lo"o odiis. Hay waanna aybee giikko saatiyara ohettaagaa. Waandi giikko maallado sooppe kessiyode qurssiya asay miyogaadan. Qurssee imettees. Dasho maatay gaden buuccidogaa ehiidi dashuwa mizeettees. Poo'iyode laaxa saatiyan mixxinni mannuwaranne asooppekka atalay dees, harasappekka essidi ehiyoogee dees. Hegaara purchchakkidi asi heemmiya uri hegaa purchchakkidi naa"aa gattidi mizees. Kawuwa qassi saatee gakkanaashin 12 saate heeran he attuwakka mixxinni mannuwanne atalaara gatti purchchakki mizidi qammaa oyddaa zin"ana biiddi mehee taagee waanidi mii yaagi xeelliiddi guuttabaa ha"ikka gujjidi immees. Waanna attanawu bessennabay he kattiyo immiyode haattay geeshsha haattay asay uyiyoogaa mala harggenna mala ayenna mala geeshsha haattaa hanenna haattaa immana koshshenna, asay uyiyo haattaa mala immana koshshees. Haray aybe giikko beniigaa mala gidenna, dorssaagaa dembban yeddidi qooruwa mobay qachchi mobay laaggi naati heemmo giyoogee hanenna. Ayssi giikko harggiyan gayttana danddayees. Maatay miidoogee modhdhuwaassi pee'enna, hemetan eti cawaxxiyode cawaara modhdhanawu biyoogee yelettana biyoogee gilqqissees. Hegaayyo saatiyan nangi bizettees. Beniigaa dembban yeddi heemmiyoogee baawa. Hagaadan ootteettees. A oosoy kase i odiyoogee kase likke lo"o gujuwa ta odoy hagaa wurssas. Ane ne inttena mixxinne mannuwanne atalaanne waata walakkada miziyakkonne be'ana ane indite. Hagaa beetti oosuwabaa. Ekkite. Ya baggaara. Dooya. Yaa shiiqa dooya. Hagaara eqqa, yaara eqqa. Is. Ola. Ola agga. Koyro issuwa gujjaas, ha"i naa"anttuwa gujjaas, heezzanttuwa guddanttuwa gujjaas, qassi mara hagaa heezzutoo gujjiroogaa bolli oyddanttuwakka gujjaydda atalaaqa ichchashanttuwa gujjara keehi qalaqalada keehi loytta munaqqada mizays. Yaata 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 be'a mizees. Hagaadan yaatidi heemmettees mehiya nuuni arssuwa dere asay. Dashuwappekka qaya. Miite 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 anjjo inttiyo sifo. Be'ay taammee eti waati miyakkonne igiistoga miyo muussa hagaaba be'a. Hay gashshambara ane neeni dorssaw keettaa waata keexxaakkonne eti aqiyoosaa nuna bessaasa. Ishshi indda keettaa bessana. Hagaa be'a dorssaa ne tana keettay ane eqqiyoosay bessa giyoogee hagaa be'a ta keexxido keettaa etassi hagaa gessaas. Shaaliya dawu. Abee. Aqiyo keettaara gattada keexxadiyye dorssaa keettaa? Gaashi Gorgis keettaa neeni gattara keexxana giyoogee kaysoy be'a nu biittan kabbaadi. Yaatiyoogaassi hagaa eta miyyiyan pengge baggaara zin"aydda taagaa philxxuwa kaysuwas mashshaa oykkada zin"ada dorssata qammaappe heezza naa"a dendda eqqada etassi yeggiyoogaassi hagaani keettaa gattara keexxaas. Kare dummasan keexxiyaabay dikko qammi naa"utoo yeggiyoogee amachchee tawu gidenna. Hagee giigissidoogee? Hagee ne giigissido keettay? Ee, keettaa hagaa beekki hagaa giigissidoogan qammaappe heezzu saatiyan doommara biidi 12 gakkanawu heezza denddana ta Hagee keettay neegee xoqqatettay lo"o hagaa ne xoqqu ootta oottoogee. Qassi buniyanne sheeshshaanne eti sheeyode waatay neeni? Irgide ne oychchido oyshaattuwa hagaa dorssay qane shee'idi qane omarssi gelidi 12 saate gakkanawu eti shee'iyoogaa eti buniyoogaa ubbaa sohuwaara pittara guuraara kessarggees. Keettaa qa kifitatiya immidoogee dorssay kifitatiyagaa carkkuwa immiyabay dikko dichchiyo dorssay xunchchaara dichchees. Hay hegee ubbabay lo"o. Hagan xuma sohuwan uttidi haasayanawu nuuyyo machchayna sho karen darobaa uttidi haasayana. Gashambara keettaa neegaa taani gelada be'aas. Keettaa xoqqatettaykka lo"o. Qassi aahotettaykka lo"o. Aybee pacay guutta guutta xoo'eti doosona. Maskoote guuttay guuttay maskoote de'iyaaba gidiyaakko ne keettaassi kawota. Shin xoo'ee guuttay ciqay cadettana bessiyaagee cadettibeennaara dawus. Qassi sheeshshaa shee'iyode sheeshshay barkka kiyidi kare baana mala sagajidi bessana koshshees keettay bunee aybay barkka baana mala. Hinna neegan paca. Haray qassi keettaa hagaa baggay wuridabay dikko keettaa neeni kasekka ne keettawu ne mino gidiyo gishshawu keettaa danddayettida peeshshan karen dumma meheenne asay issi keettan diikko mehee harggana danddayees, asay harggana danddayees. Hegaa gishshataayyo keettaa mehiyappe asaappe dumma keexxeettees. Neeni ya keettaa issippe gatta keexxoogee nangguwaassi lo"o, qassi kaysoy efenna mala nanganaassi loyttadasa shin. Karen dumma keexxada heera asaarakka tabaabarettada hara nanggiyo mera ubba hagaa asay kanaa haaridikka dorssaa mehiya keettaa baagaa nangissees. Hegaattuwa dirikkokka nangganawu loyttadasa. Ne karen keettaa keexxikko lo"o. Hay ta haasayidobay inttiyo naa"awukka gelidee? Ee gelis. Ishi hegaa gidaappe baggaani keettiyo ne awude keexxuute? Ee neeni keettaa awude keexxute giidogo hachchi giya gallassa gidiyogo qaxaruwa immennan wontto wonttippe mittaa gidikko qoo'a wottidogee karen des. Ha"i hachchi bosa maalado guuraara simminttuwara ashawaa duwara ubbaa shiishsheretta bogerettara keettaa qorqqoruwa katamaa suuqiyappe shamma ehanne keexxa be'ana. Qaalaa gelaas hegawu. Tamiru neeni woygay yaani hagaa be'idoogan ato shambaraagaa be'idoogan? Taani shambaraagaa be'idoogan biddiriya ekkadakka dichchaa ekkadakka dorssaa diya huneetaa ha'i darobaa be'ido gishshawu simmiyagan lo'ada loyttada oottana danddayees. Haya simi minnite taani hara goshshanchchata daggafanawu gaadan bays minttidi oottite maaddo inttena. Erosh. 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 Nunkka polana. Wontta tanaara shambara baraanaagaani dorssaa waati heemmiyakkonne waatidi oyqqaakkonne hargge waati nanggiyakkonne be'ideta. Hay gidoshin intte hegaa be'idoogaadan hara nuuni hay sinttappe oottanawu diyobay intte oottana bessiyabay aybee giikko waatidi keettaa keexxiyakkonne qassi aagee keettay lo"o gididi nu oottana bessiyagee daasiya. Karen daasidi daasiya giddon ganddaa medhdhidi hegaani mizana bessiyabaa maataa gidide dasho gidide purushkka mixin manno gidide qassi atalaara munaqqi immiyobaa gidide aybaakka hegan miziyogaa koshshees. Haray intte hegan be'idoogaattuwa keettay aagee asay aqiyogaara issippe oyetti uttiis. Hegee lo"o gidenna. Keettaa dumma keexxidi nu heeran diya mittaani keettaa kammidi dumma wottanaayyo bessees. Issippe diyogee mehiyassikka lo"o gidenna asaassikka lo"o gidenna. Dumma oottiyogee lo"o. Hegaa oottana xayikko miizzay dorssay harggiyan gayttana danddayees. Asaykka qassi harggana danddayees. Aagan balay keettay asay aqiyogaara oyetti uttoogee lo"o gidenna hegaa be'ida. Hay hagaappe kaalliyagan hagaa lo"o kaallidoogaa be'aas. Hagaappe qaxxaliyagan waatidi payyatettaa oyqqiyakkonne qassi mazagabidi awude awude ay mizanaakkonne waatidi mizanaakkonne qa yelan waani awude awude eti uluwa maraa oyqqiyode awude akkamettiyakkonne hegaa bessiya qaxxaliya wodiyan kaallanawu danddayeeta. Hagaa baggan wurssaas. Oone Milkkay? Dorssiya hanna hargganchchaasu eesuwara caammaa tawu hamma haakime keetti gattara yaana hammane. Haattaa akkani. Baa harggawusu. Kootiya akka hammani. Hammana kootiya. Shaalle ay malee lo payye pilaate lo godaa wolqqan shu goday naages payye so shaalle aybe ayba meto gakkide waanadi. Dorssi anna guura asappe harggawusu waatanan cadissana gaara ekkada yaasa hakime keetta gibrinna. Ishi intte haakimiyakko gashshaalle ekkidi baanaashin efidi innin qachchi yiite issi issibaa ta intte odiyoobaa siyidi haakimiyakko ekkidi beeta. Ishi Xoossi immo. Gibirinnee. Ishi gashshaalle neeni dorssata dorssaa ekkada yiidoogee keehi daro lo"o. Ehaada hikkiminaa hakkamissiyoogaappe koyrottidi sakettiya dorssaa sakettanaappe koyrottidi hikkiminaa kittifaatiya immanawu koshshees dorssaassi. Kittifaatiya immanawu koshshees. Dariya bagga harggeti degimo 100ppe 10 kushe harggee nuuni henttaappe. Leemisuwawu henttaa giyoogee ayaayaaziya giyoogee amaaratuwan ayaayazi wolayttattuwan hentta heemettaappe dumma dumma oyqqiya harggeti yelaga dorssata oyqqiya harggeti doosona. Hegeeta qa aybaappe oyqqi mennuwa ba'e gidiya mennuwa nu mizennaagaappe ayyo eti zin"iyoosaa dumma aquwa geeshshennaagaappe harggeti oyqqoosona. Yaatiyoode harggee oyqqanaappe koyrottidi waatanawu koshshii nu dorssatussi gile nitsiinaa naaganawu koshshees. Geeshshatettaa etassi naaganawu koshshees. Mennuwa eta mixin mano giyoogaa mizanawu koshshees. Dashuwa koyrottidi etassi buucidi yeggidi mizanawu koshshees. Hegeeta malatiyaageeta. Hegaappe simmi eti harggiyoode Ishi gashshaale intte dorssiyo harggiyaro haakimiyakko bessanawu ehiidoogee keehi daro lo"o. Gidoshin intte haakimiyakko harggiyaro ehiidoogee daro lo"o gididi ta inttessi haakimiyakko intte efidi cadissanaashin inttiyo ta odanawu koshshiyaabati aybee giikko harggida dorssay harggida dorssiyo son de'iya hara dorssaara gattanawu koshshenna dummayana koshshees. Naa"anttuwan degimo hargganaappe koyro payya diya dorssaa kattafissanawu koshshees. Ha'i kattafissiyogee harggiya teqqanaadan maaddees. Ha'i intte harggidaaro akkamisanawu yiidoogee lo"o qa 100ppe 80 kushee diccida yelaga dorssatu bolla aybaappe kasetetti mennuwa mizana xayikko. Mennuwa intte gaden simma dashoy dees. Mixin manuwakka shammidikka xaqqametteeta. Giyaappekka shammi xaqqametteeta, nu matappekka shammi xaqqametteeta, son haraqiyaa atalay diyagaappekka intte simma xaqqametteeta gin hegeeta xaqqamettana xayikko eti zin"iyoosaa naagana xayikko 100ppe 80 kushee dorssay hegaappe denddidaagan hayqqana danddayees. Harggee beettana danddayees. Gin harggiyaappe koyro aybaa koshshii? Kittifaatiyaa koshshees. Hikkiminnawu haanaappe koyrottidi kittifaatiyaa koshshees giyaagaa. Inttessi haakimiyakko intte efaanaashin intte gujo gidiya qofa. Sintta hankko ati dorssatussi intte hagaa yiidaaro harggidaaro akkamissikko dorssaa attida dorssaassi intte gujo gidiya timirttiya immanawu koyaas. Irgide neeni giyoogee dorssata hargganaagaa dorssata inkibikaabiyan lo"o oykkashin issino waatidi mariyo oykkidaakko yaatin dagamay tana woridi eesuwara taani ubba tukkiya uyiyoogaa aggabeera eesuwara pixinatiya ekkada yaas. Ekkada ubba hanni keena gattanaakka erikkeshin hinkkotussa ita eesuwara qabaara kittifaatiyassi dottoriyas odin kittifaatee hinkkotus eesuwara immarggana tana hirggissees ta meeta inkibikaabiyan loyttada ta bonchcha oykkidoogeetu. Sooykka daro lo"o i waati oykkiyakko harggee. Ishi gashshaale neeni ha'i son de'iya dorssata loyttada heemmiyoogaa odidoogee lo"o. Gin giyaappe shamettida dorssata soo efidi son de'iya dorssaara eti payya gidiyoogaa shaakkana gakkanaashin 3 gallassa gidiyaa gakkanaashin etassi mennuwaakka dumma immanawu koshshees, dummasan qachchanawu koshshees, hankko dorssatuura gattanawu koshshenna. Ero ishi. Ero ishi gashshe hegaappe simmidi ha'i haakimiyakko baana. Ero hinddite ay hinddite. Takkira hinddite ay Xoossi immo. Ay mala saro takkideti goshshanchchatoo. Ta sunttay Yoonaasa Taayachcho geetettays. Taani Wolaytta zooniyan Sooddo yuushuwa allaanaa Dalbbuwa Xuwaaro shuchchaa mehiyanne moliyaa henttaa naagiya baalemoya. Hagaappe kaallada taani inttena tamarissiyoobati nuuni irbbaataassi woykko dorssaa yeletissiyo henttaa heemmiyoogaassi koyrottidi nuuppe naagettanawu koshshiya payyatettaara de'iyaabata inttena tamarissana. Hegeetikka koyrottidi harggee oyqqana danddayiyoobati nuuni keettaa pittana xayikko, saatiya naagidi mennuwa mizana xayikko harggee oyqqees. Yaaniyo gishshassi koyrottidi etassi koshshiya mennuwa immanawu koshshees, keettaa geeshshidi pittanawu koshshees. Hegaappe simmiyo saatiyan degimo hikkiminaa sayettiyo saatiyan haakimee dees nu mataani. Nuussi nu matan de'iya haakimiyakko ehiidi akkamissanawu koshshees. Eti akkamissanaappe koyrottidi nuuni baalemoya yuuyidi tamarissiyoogeeta oosuwan peeshshiyaabaa gidikko dorssati harggana danddayokkona. Gidoppe attin 100ppe 80 kushe. Dorssay harggiyan oyqettana danddayiyobati nuuni etassi de'iya geeshshatettaa naagana xayikko harggiyan oyqettoosona. Qassi saatiya naagidi etassi mixin manuwa dashuwa nu gaden tokkidoogaappe nu mizana xayiyaabaa gidikko harggiyan oyqettoosona. Hegaappe simmiyo saatiyan gujjadakka ta inttena tamaarissiyoobay ha yelettidi aakkiya woy dorssaa yeletissidi aassiyo henttaa nuuni heemmiyo saatiyan nu de'uwaa bollan laamiyaa ehaanaassi heemmiyo dorssata etassi koshshiyaabaa naagikko nu de'uwaa bollan laamiyaa ehaana danddayettees. Hegeetikka ደግሞ waciya woykko nuuni kessiyo miishshaa dorssiya shamettido gallassaa, yelido gallassaa, harikko harggido galla hikkiminaa kessidoogaa waciya mazagabanawu koshshees. Dorssiya shamettido qa dorssaa shammiiddi giyan hiraysiyo saatiya naagi be'idi shammiyaabaa gidikko nu waciya mazaggabiyo saatiyan woykko nuuyyo de'iya nuuni kessido nu kiisiyappe kessido miishshaa ha'i nu gulbataa mazaggabokko, nuuni oottido nu gulbataa mazaggabennaagee hara meto. Yaani nu gulbataakka mazaggabanawu koshshees. Dorssiya shamettidaara ay keenaa yeliyakko demo shamettida dorssiya awuppe shamettidaakko mazaggabanawu koshshees. Yaatobare he dorsseessi macarashaa gakkanaashin de'iyaabaa nuuni kaalliyo saatiyan giyaa hiidi bayzziyode he dorssiya tana gammaa maadee woy wadhdha deegiyaagaa nu shaakkiyoogee koyro nuuni a shamettido gallassaappe doommidi mazaggabiiddi yiyaabaa gidikko waceenne woykko kiyida waceenne nuussi gabe gididabay he gallassan erettees. Yaaniyo gishshassi hagaappe kaalliyaagaa intte tana kaallidi siyido gishshassi galataydda qa hagaadan nu oottidi heemmiyaabaa gidikko nu de'uwaa bollan guutta waciya kessidi kiyida waciya mazaggabidi daro tirppiya demmana danddayettees. Intte ezggidi siyido gishshawu galatays. Shemppanan oottidi ubbay dichchana, murdaa ubbay dichchana.